Comment allumer le gaz? Vous avez ouvert la bouteille, les vannes qui se situent sur le côté. On les voit pas terribles, mais voilà. Ensuite, vous tournez le bouton en position maxi, celui-ci, le gros. Ce modèle est un Electrolux. Vous appuyez dessus. Vous restez appuyé dessus quelques secondes et ensuite vous activez le piezo juste à côté. Plusieurs fois, une fois ou deux. Ensuite, vous attendez un petit peu. Vous restez appuyé sur le gros bouton d'allumage. Vous relâchez lentement, c'est une sécurité. Une fois que vous avez relâché, vous ouvrez le frigo. Et à l'intérieur du frigo, en bas, vous voyez le petit regard qui est là, en bas. Si vous apercevez une flamme bleue, votre frigo fonctionne. Vous refermez la porte et votre frigo est en fonction. Pour l'arrêter, vous le remettez sur la position 0. Vous avez le commutateur 220 quand vous êtes en camping, branché sur le 220, ou commutateur 12 volts qui est en ordre pour quand on roule. Voilà, c'est le frigo Electrolux de la PUC 81. À côté, c'est le bouton de réglage sur le 220, c'est-à-dire en camping, à 7, 8. L'interrupteur qui est là sert à actionner un ventilateur 220 volts qui est derrière sa grille ventilation haute pour permettre de mieux ventiler le frigo, avoir un meilleur rendement, c'est-à-dire avoir des glaçons pour l'apéro. Voilà, c'est tout. Bonne soirée, bonne journée.